Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ le. G'uiˬsha bon pa taw g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ a ciˉ g'a taˍ leh mvuhˇmiˬ sa taˇ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ hkawꞈ naˍ liꞈ k'o ngaˬ kaꞈ liꞈ g'a henˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ a ciˉ g'a leh hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 91 leh 11 le. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 91 leh 11. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ nawˬ ve yehˬ paˇ lo la tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh peu la tuˬ yoˬ ceˇ. Le, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh peu la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ lawn Liꞈ hpu ehˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ awˬ lawn ngaˬ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ ve teˇ suhˉ nyi suhˉ awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo 20 minute hk'e g'a g'aꞈ ve yoˬ le. Freeway k'oˆ ve aˬ myaˍ laˇ naˉ neˬ le, aˬ myaˍ laˇ 20 minute. Oˇ awˬ loˍ kaꞈ laˇ oˇ ve hk'aw k'ai k'o awˬ hk'e 25 minute g'a g'aꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ g'a kaˇ g'aꞈ k'ai leh, ngaˬ k'ai kuiˬ exit le ngaˬ tawˆ e kuiˬ gaˬ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo teˇ hk'aˇ gaˬ leh, ngaˬ g'uˇ suhˍ ve kaˇ teˇ hkeh chi yawˇ hk'awꞈ nawˉ kaˇ gaˇ yaw kuiˬ a ve law k'oˆ maˬ le. Kaˇ gaˇ yaw oˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ ce la ve, aˬ myaˍ laˇ k'oˆ ve chi teˇ naˍ liꞈ ve a 65 suhˍ chi g'aꞈ ve yoˬ le. Vaiˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ leh oˇ paˆ k'awꞈ tzuhˆ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ awˬ chawˇ paˆ g'a tawˆ e ve yoˬ leh le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ gaˇ yaw pawˆ ce la ve awˬ mawˬ ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ ngaˬ tawˆ e kuiˬ yaꞈ k'aw, ngaˬ kaˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw tehˆ tehˆ lo oˇ kaˬ lo kaˇ gaˇ yaw pawˆ ce la ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hk'e te g'awˇ te a ve le. Ngaˬ kaꞈ maˇ tawˆ e kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi teˇ hk'aˇ oˇ hk'e te leh, aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ g'aˇ oˇ ve kaˇ gaˇ yaw oˇ ve a hteˇ leh awˬ hk'e, nawˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e te g'aꞈ guiˇ ve le. Gaˇ yaw g'aꞈ guiˇ hk'e le, gaˇ yaw oˇ ve hteˇ chi hk'e te lo e leh awˬ hk'e leh oˇ kaˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ chi hk'e te ca jehˇ ve k'oˆ maˬ, ca tawˍ e hk'e te jehˇ ve le. Ngaˬ k'ai kuiˬ, ngaˬ k'ai kuiˬ kaˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ, ngaˬ kaˇ k'ai kuiˬ hk'oˆ teꞈ tsuhˇ maˇ k'aˇ maˇ htawnˍ naˉ neˬ le. Awˬ tehˬ leh kaˇ gaˇ yaw oˇ ve hk'e te ce loꞈ la leh ngaˬ g'aꞈ k'ai kuiˬ kaˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ leh chi hk'e ca te teh laˇ k'o lehˬ, ngaˬ teˇ pawˆ teˇ kaˇ gaˇ yaw oˇ ve a ngaˬ htiˍ keu leh ngaˬ kaˇ kaꞈ hpfuhˆ e tuˬ yoˬ le. Ca dawˇ kaꞈ, ca dawˇ nyi k'o kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui kanˉ te leh awˬ hk'e kaˇ g'aꞈ paˍ maˇ k'oˆ le, saiˍ kehˬ g'aꞈ paˍ maˇ k'oˆ, nawˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ g'aꞈ a kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ g'aꞈ ca paˍ teˇ g'uiˬ chaw ca htiˍ keu la ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve hk'e ve a pa taw leh ngaˬ hui kaˇ hk'awꞈ loꞈ e k'o maˇ g'aꞈ sheˍ htaˇ le hk'e te g'awˇ taˍ leh, Paˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ kanˉ te kuiˬ awˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ve laꞈ sheh, ngaˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ, ngaˬ ve hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ nawˬ nyi leh haꞈ shaˉ leh g'aꞈ teˇ geh g'aꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te leh caw hoˆ taˍ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ sheˇ laˇ sheˍ, naˉ neˬ le hk'a dehꞈ gu laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve caw hoˆ taˍ laˇ sheˍ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ k'oˆ leh, teˇ shawˉ le le G'uiˬsha hk'aw, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw aꞈ ve yoˬ le. Kaˇ hkui, kaˇ naˍ maˇ kaˇ, kaˇ naˍ maˇ maˇ k'oˆ, kaˇ aˬ miˍ le, kaˇ gaˇ yaw mvuhˇ haw taˍ leh teˇ ceuˬ le le kaˇ hkui kaˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teꞈ tsuhˇ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tsuhˇ aꞈ leh, oˇ hk'e te leh tsuhˇ aꞈ leh, bon lawˬ leh k'ai ve a pa taw leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ pawˆ aˬ suhˉ teˇ suhˉ htaˇ, aˬ suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ le kaꞈ ngaˬ kaˇ tawˆ e te k'o, kaˇ mehˆ g'uiˇ hk'awꞈ nawˉ nyi tuˬ ve awˬ jaˇ nyi tuˬ ve a hk'a dehꞈ cheˬ nyi, hk'a dehꞈ cheˬ nyi ve yoˬ le. Oˇ teˇ shawˉ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ chaˬ nyi a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ kaˇ oˇ chaw ngaˬ hui k'ai kuiˬ awˬ te leh oˇ aˬ miˍ aˬ laˇ yaꞈ k'aw loꞈ e yoˬ te leh meh, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ nyi tuˬ ve le. Oˇ kaˇ g'aꞈ kuiˬ awˬ jaˇ awˬ ve mehˆ g'uiˇ meh chi hk'e te hk'awꞈ keu a law k'oˆ ve hk'e te leh, hk'awꞈ nawˉ kaˇ laˬ maˇ laˬ ve awˬ nyi maˇ g'a-o. Hk'e te leh ngaˬ awˬ chi kaˇ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ ve mehˆ g'uˇ aꞈ hk'awꞈ nawˉ nyi tuˬ ve aꞈ nyi a ve chi awˬ kaˇ maˇ laˬ hk'e dawˇ leh ngaˬ oˇ paˇ awˬ kaˇ yaꞈ k'aw lonˉ hk'oˆ loꞈ e a ve naˉ, loꞈ e ve chi awˬ hk'awꞈ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ kaˇ teˇ hkeh laˬ chehˇ a ve law k'oˆ le ngaˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ mawˬ leh, awˬ jaˇ awˬ ve le naˉ neˬ oˇ paˇ teˇ maˬ yawˇ tzuhˆ k'ai a laˇ leh maˇ heˆ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ yawˇ ngaˬ yawˇ aꞈ htiꞈ keu naˍ, yawˇ ngaˬ aꞈ htiꞈ keu naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Oˇ hk'e kaꞈ k'ai la ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ k'ai ve laˬ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi G'uiˬsha bon hk'aˬ ma uiˍ ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, neˇ hui kaˇ hk'aˬ ma daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ le, nawˬ aꞈ kaˇ insurance k'oˆ ve a maˆ hkanˍ nawˬ hk'aˬ ma maˇ veuˬ a kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ la g'a ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˆ suhˍ teˇ meꞈ hk'aw ceh tiˉ le hpehꞈ k'ai la ve chaw yaˇ a shaꞈ soˇ la ve chi ve aꞈ, ngaˬ kaꞈ henˇ yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e a aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw aꞈ leh te tehꞈ nawˬ hui htaꞈ ngeh chaweh oˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi a suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi Iran mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh, hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ awˬ Iran k'oˆ piˇ ve naˉ, nawˬ hui ca jehˬ daꞈ laˇ, taˇ bawˆ daꞈ jaw k'oˆ leh awˬ k'oˆ kaꞈ lawˬ a ve naˉ neˬ le, 12 suhˉ lawˬ a ve kaꞈ Iran ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hui maˇ ca, yawˇ hui maˇ ca jehˬ daꞈ la ve a pa taw leh, oˇ hk'e awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ chi awˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ ve hui sha hpawˇ caꞈ poˬ, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve ပိုင်ဆိုင် ve naˉ neˬ le awˬ ceuˬ aꞈ taˇ htawˇ taˇ teꞈ tsuhˇ taˇ te mehˍ, teˇ ceuˬ ceuˬ leh ca heuˆ la k'o lehˬ, yawˇ hui k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh သမ္မတ oˇ hk'e k'oˆ a ve awˬ hk'aw lo chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve le yeˬ naˍ oˇ ve naˍ maˇ taˆ tuˬ ve, naˍ maˇ taˆ laˬ ve hui sha hpawˇ lonˉ nyiˇ hkeh a chi Iran maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ chi bawˆ piˇ law k'oˆ ma hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ teˇ pawˆ tiˉ chi maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ, maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ suhˍ hkeh mehˍ le, maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ suhˍ hkeh hk'e k'o hk'e leh teˇ pawˆ awˬ yehˉ le caꞈ poˬ ehˉ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, caꞈ poˬ ehˉ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aˬ nyiˇ hkeh le k'o 125 hkeh ceˇ. Le a suhˉ teˇ suhˉ Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ca bawˆ e ve awˬ hk'aw lo Iran mvuhˇmiˬ awˬ oˇ a chi ve awˬ ti lonˉ shehˆ ti cawˬ ve ceˇ. Chi oˇ yawˇ hui nuclear awˬ tawꞈ ma cawˬ ve, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve naˆ suhˍ lonˉ te tawˆ kuiˬ naˉ neˬ le nuclear k'o, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve oˇ ve te tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo teˇ kaꞈ Fordow k'oˆ ve, Fordow k'oˆ ve hehˉ le oˇ teˇ kaꞈ, oˇ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e taw taw Iran chaw te a le k'oˆ k'o yawˇ hui chi oˇ miˬ k'oˍ awˬ hk'aw 300 peˍ ceˇ, 300 peˍ naˉ ve miˬ k'oˍ hk'aw duˇ leh awˬ piˉ laꞈ miˬ aˬ htaˆ awˬ htaꞈ awˬ htaꞈ te leh k'awꞈ ve awˬ hk'oˆ hk'aw shehˆ hk'aw naˬ kaꞈ hoˆ a ve ceˇ. Oˇ ve oˇ awˬ hk'aw awˬ k'aw tcuh haˉ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw yawˇ hui chi oˇ ve chi awˬ tawꞈ ma cawˬ ve naˆ suhˍ te tawˆ kuiˬ naˉ neˬ nuclear shehˆ yoˬ lonˉ oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ yawˇ ve maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ naˆ suhˍ leh k'oˆ lehˬ maˇ ca tcuhˉ e maˇ ca loꞈ e g'a naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ lonˉ te leh awˬ hk'e ca bawˆ piˇ ve awˬ hk'e leh paoˍ shehˆ meunˍ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw paoˍ shehˆ meunˍ, paoˍ shehˆ meunˍ ve oˇ kaˬ lo ca bawˆ keu ve awˬ hk'aw lo naˆ suhˍ oˇ ve chehˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ chi hk'e te leh Kaˇ laˇ hkawˇ k'o hk'e leh drone k'oˆ k'oˆ ma neˇ hui oˇ ve piˇ htawˆ te aˬ htoꞈ ma te k'oˆ chi hk'e geuˆ te leh chi hk'e te le naˆ suhˍ oˇ ve hk'oˆ, naˆ suhˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e leh teˇ pawˆ tiˉ hk'e te yawˇ hk'aˇ yawˇ bvuhˇ loꞈ e tuˬ ve naˉ neˬ le. Naˆ suhˍ oˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e taw piˉ laˆ miˬ hk'aˬ hk'e taw haˉ pui hk'aˬ hk'e, haˉ pui hk'aˬ ma htaꞈ kaꞈ oˇ ve naˆ suhˍ oˇ ve chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ chi hk'e te geuˆ leh loꞈ e leh oˇ awˬ hk'aw awˬ ti gaˬ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ poˆ baˬ e ve ceˇ. Oˇ ve paoˍ shehˆ meunˍ ve naˆ suhˍ te leh oˇ hk'e te leh oˇ kaˬ lo bawˆ keu piˇ ve k'o, bawˆ keu piˇ ve k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo ca bawˆ e ve chaw yawˇ hui oˇ ve Iran chaw kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ. Yawˇ hui Aˍmeˍriˆkaˍ chaw yawˇ hui maꞈ bawˆ ca poˬ chaw 10 hkeh ve chaw shehˆ hkeh chaw hk'awꞈ nawˉ hpawˇ yawˇ hui te maˍ k'ai maˍ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui bawˆ e kuiˬ awˬ hk'e chaw paˉ hpawˇ bawˆ e, chaw paˉ awˬ bawˆ e ve chi, yawˇ hui maꞈ bawˆ ve caꞈ poˍ shehˆ hkeh chi oˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ cawˬ maˍ ve ceˇ. Yawˇ hui chi awˬ hk'e k'o mvuhˇ haw hk'aw caꞈ poˍ te toˇ ve yaꞈ k'aw caˆ chi computer hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve law le. Oˇ hk'e te leh shuˍ shaꞈ tuˬ ve yawˇ hui nyi maˇ g'a tuˬ ve, oˇ caꞈ poˍ yehˉ teˇ g'uiˬ maꞈ bawˆ ve caꞈ poˍ yehˉ teˇ g'uiˬ 125 hkeh kaꞈ mvuhˇ hpe hk'oˆ hk'e te poˬ toˇ maˍ piˇ leh yawˇ hui chi awˬ hk'aˬ teˇ hkeh hk'aˬ kaˬ lo k'ai ve awˬ ti ca radar k'oˆ naˉ neˬ le awˬ ti ca maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui 18 naˍ liꞈ g'a g'aꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ te leh oˇ Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca bawˆ e ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ k'o, 18 naˍ liꞈ liꞈ naˍ manˇ maˇ lawꞈ naˉ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui naˍ manˇ hk'aˬ nyiˇ ha gaˬ laˬ hk'aˬ nyiˇ hiˉ gaˬ laˬ naˍ dawˇ ve caꞈ poˍ lonˉ shehˆ hkeh te leh teˇ pawˆ teˇ coˇ mvuhˇ hpe hk'oˆ awˬ ceh naˍ manˇ keu leh oˇ kaˬ lo Iran awˬ ca bawˆ e a ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve yawˇ hui ve စစ်ဆင်ရေး chaw hk'e k'o, yawˇ hui awˬ meh piˇ a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve oˇ ve taˇ hkuiˇ ve hta tu k'oˆ leh le, oˇ ve Midnight Hammer, Operation Midnight Hammer k'oˆ leh, oˇ ve awˬ meh piˇ a ve le. Taˇ hkuiˇ htaˇ ca bawˆ e ve hta tu lonˉ oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e maꞈ bawˆ ve awˬ meh piˇ a leh awˬ ca bawˆ e a ve le Aˍmeˍriˆkaˍ. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo ca bawˆ leh awˬ caꞈ poˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la htaˇ e suhˍ ve ceˇ. Hk'e oˇ htaˇ e သမ္မတ lonˉ Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ Donald Trump ngaˬ hui caꞈ poˍ hk'aˬ nyiˇ hkeh te leh oˇ kaˬ lo ca bawˆ a oˬ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ, oˇ hk'e k'oˆ peuˬ htaˇ oˇ hk'e te leh suhˍ la ve naˉ neˬ le. Iran mvuhˇmiˬ awˬ ve poˆ hkoˇ ve oˇ yawˇ hui camera hk'aw ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh peuˬ aˉ ve teˇ suhˉ htaˇ kaꞈ သမ္မတ Donald Trump chaw k'oˆ piˇ ve le, Iran mvuhˇmiˬ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ oˇ yawˇ hui venˇ lonˉ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ laˬ g'aˇ ceˇ. Oˇ kaˬ lo chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ loˬ mehˍ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ haˆ hpaw e loˬ, oˇ venˇ oˇ kaˬ lo taˇ chehˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ a leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hpaw e jaˇ oˬ ve le. Hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ chi teˇ pawˆ oˇ hk'e te peuˬ a leh, oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ Iran ve awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ le hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e leh oˇ awˬ hoˉ lonˉ ve teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e leh awˬ hawˉ ve shehˆ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Awˬ hoˉ lonˉ Iran mvuhˇmiˬ awˬ ve chi yawˇ hui chi teˇ hkui uˉ peunˍ chehˇ ve Iran awˬ hoˉ chi awˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui yawˇ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ oˇ hk'e te ca bawˆ piˇ peuˬ leh awˬ teˇ pawˆ Iran maꞈ bawˆ ve caꞈ poˍ te leh awˬ chi Qatar awˬ cawˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo kaꞈ ca k'awꞈ bawˆ keu la ve k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heuˆ e, oˇ hk'e tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'e leh chi teˇ hkui Iran kaꞈ le, Iran mvuhˇmiˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ paˍ k'o le, Iran chi awˬ hk'e Muslim chaw chehˇ paˍ mvuhˇmiˬ naˉ neˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve caˇ paˍ yoˬ naˉ neˬ. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chi G'uiˬsha suhˍ ve chaw naˉ neˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui သမ္မတ Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ awˬ kaˍ lehˉ awˬ oˇ hk'e te jehˬ cheˆ leh awˬ hk'e awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ na leh awˬ aˬ miˍ suhˍ ca hpehˇ piˇ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o chi Iran chaw chi yawˇ hui chi awˬ tawꞈ ma cawˬ ve nuclear စက်ရုံ lonˉ shehˆ kaˬ lo ca bawˆ aˉ piˇ ve hk'aw yawˇ hui peuˬ laˬ htaˇ awˬ hk'awꞈ yaˇ mo chaweh shehˆ awˇ chi hk'awꞈ yaˇ yuˬ leh te a ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ neˬ le. Yawˇ hui maˇ mo mo k'o peu-eˬ la ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ ca te luˬ piˇ ve naˉ, aˬ htoꞈ a te k'oˆ k'o yawˇ hui chi Iran chi awˬ tehˬ leh awˬ chi nuclear k'oˆ ve chi ve yawˇ hui te tawˆ g'a laˇ k'o chi မြောက်ကိုရီးယား hk'e le, Korea awˬ na hpawˇ hk'e le k'ai tuˬ ve ceˇ k'o yawˇ hui chi le peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ aꞈ shehˆ chi awˇ chi hk'awꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw g'a suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh Iran chi hk'aˇ htaˆ kaꞈ le yawˇ hui chi yawˇ miˬ taˍ caˇ le chi yawˇ hui hkawˇ kaˇ ha mawˬ hk'oˆ kaꞈ oˇ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ hkui ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ hkui ve hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ chaw aꞈ hkui ve oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve shehˆ awˇ chi hk'awꞈ gaˬ oˬ naˉ neˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ kaꞈ k'oˆ ve သမ္မတ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e kaꞈ yawˇ hui aꞈ yeunˇ hkanˍ laˬ ve naˉ neˬ le. Chi teˇ pawˆ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ chi teˇ g'aˇ lehˬ hehnˇ jaˇ le. Lawˇ pfuhˍ a shaꞈ suhˍ chi k'awˇ hk'awꞈ gaˬ oˬ kaꞈ hehnˇ jaˇ le. Hk'e ve aꞈ pa taw leh oˇ hk'e te ca bawˆ hpehˇ piˇ a leh yawˇ hui teˇ hpawˇ k'o chi teˇ hkui tuˬ maˇ bawˆ daꞈ-oˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve k'awꞈ jehˬ daꞈ a k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ hpawˇ kaꞈ Iran hpawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ te k'o yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui suh-e ve cawˬ ve yoˬ, chaw suh ve cawˬ ve yoˬ. Iran hpawˇ k'oˆ leh jaˇ jaˇ naˉ neˬ le suh-e ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a suh-e ve yoˬ le. Maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ a laˇ htaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ uiˍ ma mvuhˇmiˬ hk'aˬ suˉ yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh chi ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui tuˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ jehˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ hk'e k'oˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ te k'oˆ k'o Iran hpawˇ nyi k'o yawˇ hui awˬ hoˉ naˬ kaꞈ maˇ cawˬ le teˇ maˬ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui ve chi a yeˇ uiˍ ve nuclear teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ ve maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ a taˍ leh te luˬ poˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ceh teˇ ha paˍ sehˉ yoˬ maˇ g'a heꞈ ceˇ. Iran chi awˬ hk'e yawˇ hui laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ yawˇ hui oˇ hk'e te maˇ suhˍ g'a ve haˉ k'oˍ hk'aw te leh yawˇ hui chi awˬ chi naˆ suhˍ le awˬ tawꞈ ma cawˬ ve hehˇ ve naˆ suhˍ te tawˆ kuiˬ sehˆ yoˬ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e k'o oˇ hk'e ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ hkui awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ la tuˬ naˍ tuˉ maˇ suhˍ yawˇ hui teˇ hkui tuˉ k'o jehˇ a taˍ yoˬ. Oˇ hk'e jehˇ a shaˍ oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn a Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo caꞈ poˬ te leh ca bawˆ-e ve teˇ g'aˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ le suhˍ hkehˇ k'ai a ve awˬ hk'oˆ lo ceˇ yawˇ hui chi mvuhˇ hpe hpawˇ poˬ taˆ-e g'a ve chi awˬ hk'e 11000 peˬ ceˇ mehˍ le poˬ taˆ g'a leh awˬ, hk'e k'o hk'e leh 2 billion ceˇ mehˍ le caꞈ poˬ ve teˇ hkeh ve awˬ hpfuhˇ chi 2 billion cawˬ ve. Hk'e k'o oˇ maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo oˇ ve caꞈ poˬ g'aꞈ paˍ suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ law le. Yaˇ miˇ ma kaꞈ maˇ nga-e law mehˍ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ taˆ-e Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ lonˉ a kaꞈ yaˇ miˇ ma kaꞈ g'aꞈ chehˇ a ve law le. Hk'a dehꞈ co caˇ heˆ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ sa taˇ chi teˇ hkui a meuꞈ teˇ hkui teˇ hkui hkawꞈ naˍ liꞈ gaˬ-e yoˬ law le. Ngaˬ liꞈ hiˉ a shaˍ peuˬ k'o teˇ pawˆ chi ma mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn leh Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ gawˬ le. Htaiˇ miˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Htaiˇ miˬ leh Cambodia kaꞈ teˇ hkui maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ sheˍ le. Cambodia leh Htaiˇ miˬ tcuhˉ awˬ ve gate teˇ g'uiˬ le tawˍ a ve 12 maˬ naˍ kaꞈ hoˆ ve hk'e k'oˆ a mawˬ le. Hk'e k'o hk'e leh a meuꞈ teˇ hkui k'o hk'e ma mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ miˬ ve mvuhˇmiˬ sa taˇ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le maꞈ Iran mvuhˇmiˬ awˬ ca bawˆ-e ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. A meuꞈ teˇ hkui k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Bon uiˍ jaˇ bon.